Durante ne'e, autoridade la halo pagamentu ba kompañia tuir tempu. Tuirmai ita akompaña korresaun ne'ebé ami halo ona. Hahú husi fulan Jullu to'o Dezembru ne'e, governu seidauk halo pagamentu ba kompañia tolu ne'ebé durante ne'e toma konta hodi halo jestaun lixu iha postu administrativu haat iha munisípiu Dili. Maske nune'e, kompañia kontinua halo esforsu hodi hamoos lixu iha Dili laran. Parte, hanesan supervizór ekipa patrullamentu ne'e, ami haree ne'e, servisu maske governu halo pagamentu tarde, maibé ami nafatin ezerse nafatin ami-nia servisu, lixu sira tanba ita haree agora tama ona ikus-ikus iha fulan Dezembru mai ne'e, kuantidade lixu ne'e komesa sa'e maka'as, prodús maka'as iha ita-nia komunidade. Entaun, komu iha ne'e, ami mós sei la husik ami-nia servisu, ami nafatin servisu maske pagamentu ida-ne'e tarde. Governu bele dehan katak debe hela ba kompañia, mas kompañia nafatin jere atu iha loron boot ne'e, ita asegura nafatin ita-nia servisu la'o hamoos nafatin. Lokasi ida. Tanba lokasi balun dala ruma fo'er ne'e maka'as, entaun kareta tula tuir target saida mak kontratu ne'e. Mas iha lokasi balun dala ruma kareta karrega ba to'o reet rua de'it, entaun dala ruma lixu menus, ou lixu laiha ona. Agora, nia problema mak ne'e, ida komesa ida dezde inísiu ita hahú ne'e kan kareta ida ekipamentus pezadu sira seidauk iha. Entaun dala ruma lixu ne'e ami bele rauta to'o reet tolu, mas agora ekipamentus modernu, pezadu, husi PAC, zero husi PAC, China Harbour ne'e, sira mós halo servisu, entaun lixu dala ruma hadau malu uitoan. Entaun dala ruma ami-nia ekipa tun ba atu foti iha be lixeira fatin, sira dehan be labele foti, ida husik masa ne'e ami-nian. Entaun komu rai, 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 rai hela hanesan ne'e, entaun lixu semakin barak, entaun ema labele fakar laran, entaun ema fakar liu. Sabino mós lamenta ho desizaun autoridade munisípiu Dili ne'ebé kontinua ko'a osan ne'ebé atu selu ba kompañia. Proses ne'e ami mai konfirma hela ho SMA-SA, mas SMA-SA dehan ba hasoru ona iha parte PAM nian, dehan despaxu husi legál nia parte ka asesoria, informa katak sira mantein nafatin ho ko'a, se enkuantu karta ruma, karta akta ruma ne'ebé enkontru dia 17 ne'e seidauk despaxu, tenke despaxu husi Ministru Administrasaun Estatál, hafoin PAM bele konsidera mós ida-ne'e. Ami rejeita, ami sei la simu, tanba de'it ida pagamentu ida ami halo kompletu ona ba iha kareta sira, depois ikus, depois ko'a fali iha pagamentu ikus. Agora, ita loke fali husi fulan Setembru, Outubru mai ne'e kuaze ko'a maka'as kedas. Ko'a ida ita bele dehan dala ruma kompañia mós la untung tan karik. Ko'a sekitar kareta ida, iha ne'e ami halo kalkulasaun kasar bele tama to'o 7.000 sira. Dala ruma se ami la halo pagamentu ba kareta, entaun yang jelas lixu mós ema rauta mós ema baru, hanesan informasaun xefe Domingos saneamentu dehan. Dala ruma kuandu pagamentu la normál, la kompletu, dala ruma implikasaun hotu ba be mobilisasi ba kareta nian ba itibar, i depois ba ema sira ida foti, dala ruma ne'e implika hotu kedas. Ne'ebé ita ko'alia asuntu barak loos kuandu lixu. Dala ruma pagamentu nia hun mak ne'e, kuandu pagamentu kuandu ko'a, kompañia mós labele selu kompletu ba kareta. Tanba projetu ne'e se kompañia selu kompletu, entaun kompañia bele rugi fali. Daudaun ne'e governu kontrata kompañia tolu hanesan Nelses, Labilai no GSA ho kamioneta 50 hodi hala'o jestaun lixu iha kapitál Dili. Maibé antes ne'e kompañia GSA deside greve durante semana ida hodi halo lixu naklekar to'o estrada públiku iha área postu Dom Aleixo nian, tanba governu seidauk halo pagamentu durante fulan tolu ona. Ho asaun greve husi traballadór kompañia GSA ne'e, halo Primeiru-Ministru tun direta hodi orienta pesoál saneamentu hodi hamoos lixu iha área postu Dom Aleixo, tanba lixu naklekar to'o estrada públiku. Abraão Amaral, GMN.